Uselithuba owayesakuba umongameli weli umnumzana Jacob Zuma engena ephuma kwinkundla zeli. Uqala kwakhe ukuchophela ityala kwinkundla yeli kwakungo-2005 ngokuphathelene nomba wentengo yezixhobo. Eli tyala laqhuba iminyaka phambi kokuba lichithwe. We have insufficient direct evidence, that is witness testimony. Our case, insofar as it relates to the Deputy President, relies largely on circumstantial evidence. Ngelo xesha umnumzana Zuma wayekwajongene nezityholo zokudlwengula. Ngo-2006 umnumzana Zuma waziphika izityholo zeyinkundla yamfumana engenatyala. Emva kweminyaka emibini i-NPA yabhengeza ukuba iza kumtshutshisa lo kaZuma ngokuphathelene nezityholo zobuqhophololo nonaniselwane ngemali kule nkqubo yentengo yezixhobo. To consideration of the matter, I am of the view that there are reasonable prospects of a successful prosecution of Mr. Zuma on the charges listed in the indictment. Onke amalinge kamnumzana Zuma ukuzama ukuba lityala lichithwe awaphantsi. NgoMeyi walo nyaka wathi kanatyala kuzo zonke izityholo abekwa zona ze wafaka isicelo sokuba ashenxiswe umtshutshisi kweli tyala. Ngo-2016 umnumzana Zuma wafunyaniswa inkundla yomgaqo-siseko ukuba wasilela ukukhusela umgaqo-siseko weli ze yamyalela ukuba ahlawule iindleko zokuphucula komzi wakhe wasenkandla. Kodwa iingxaki zikamnumzana Zuma zaba nkulu ngo-2018 ngethuba ikomishoni ephanda izityholo zokubanjwa karhulumente ngobhongwane imbiza ukuba akuzokuphendula kwizityholo atyetyekwa zona ngamangqina kule komishoni. Kwakucwangcisiwe ukuba umnumzana Zuma avele kule komishoni ngomhla we-16 kuNovemba ukuye kutsho ngomhla wama-20. Kodwa umnumzana Zuma wayifulathele le komishoni engavunyelwanga ngusihlalo wale komishoni ukuba yenze oko. Usihlalo wale komishoni wabhenela kwinkundla yomgaqo-siseko ukuba imnyanzelise umnumzana Zuma avele kule komishoni. Mr. Jacob Zuma is ordered to obey all summonses and directives lawfully issued by the Judicial Commission of Inquiry into allegations of state capture. Umnumzana Zuma zange avume kulandela umyalelo wenkundla yomgaqo-siseko ukuba avele kule komishoni ngelithi ayanyashwa amalungelo akhe. Kule nyanga iphelileyo inkundla yomgaqo-siseko imfumanise umnumzana Zuma enetyala lokudelelela le nkundla yomgaqo-siseko. Njengoko umnumzana Zuma esontolongweni amagqwetha akhe aza kubuyela kwinkundla yomgaqo-siseko kule veki izayo kuMvulo kwisicelo sawo sokuba le nkundla isiguqule sesigwebo sakhe sokuthothoza intolongweni.